Зарӕггӕнджытӕ Цӕгат Ирыстоны хуыздӕр коллективтӕй. Мариинаг театры филиал ацыд сӕрмагонд концерт. Мадзал сбастой зындгонд ирон композитор, дирижер ӕмӕ ахуыргӕнӕг Хосроты Тамерланы 70 азы бонимӕ. Программӕйы зӕлыдысты авторӕн куыд йӕ зонгӕ, афтӕ ног уацмыстӕ дӕр. Акодтой сӕ паддзахадон камерон хор «Аланийы» къорд, национ зарджыты нӕлгоймӕгты хор, Мариинаг театры филиалы оперӕ ӕмӕ балеты хор ӕмӕ регионы иннӕ коллективтӕ. Концерты цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ сӕмбырд, уыдон арвитдзысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынатмӕ. Фортепиано ӕмӕ хоры уацмысты автор Хосроты Тамерлан ирон музыкӕйы стыр бынат ахсы. Йӕ скъолайы ахуырдзаутӕ сты Зӕнджиаты Тимур, Тедеты Хетӕг, Ӕлбегаты Георгий, Хъарданты Залинӕ ӕмӕ Муриты Дана. Он всегда здесь, он в этом зале. И я знаю, что его строгое, взыскательное ухо всегда по достоинству оценит то, как что-то приготовлено или исполнено. Это замечательно. Хоровые коллективы в таком вот значительном, что ли, их количестве для нас это впервые, мне так кажется. Хотя бывают у нас праздники песни, но вот в моих концертах это впервые.